Osjeća se kao da gledam prvu srpsku televiziju, čak osjećaj je ono kao da je turska serija. Šalim se, naravno, sweet for my sweet, sugar for my honey, ništa lepše od dobrih baklava, uvijek smo to voleli i radujem se što je jedna ovakva firma došla u naš lepi grad, jer ja strašno volim baklave i dolazit ću ovdje stalno. Yerim çok dar, senden çok var, beni mi buldun şimdi? Kao prvo zahvaljujem se u ime ekipe Sultans of Istanbul i u svoje lično ime. Ja sa poštovanjem ambasadoru cijenjujem novinarima što su svojim prisustvom uvećavali ovaj nama tako značajan dan. Želim vas ukratko obavestiti o saradnji baklave Sultans of Istanbul. Baklave i ostali poslastiće Sultans of Istanbul će biti proizvedene tako što ćemo koristiti proglasvine namirnice uvezene iz Turske kako bi pružili mišterijama najkvalitetniji ukus. Turske baklave i ostali tradicionalni poslastica, prvu poslovicu baklave of Sultans of Istanbul otvaramo terazijama, a sljedeće biti u Novom Belgradu u Čukarici. U planu imamo i otvaranje novih poslovica po čitavoj Srbiji. Kako bi i drugim gradovima mogli okusiti delikatese, Saraj baklava Sultans of Istanbul.